You know, you are talking about those two boys there. Yeah. Men. Yeah, well, I don't know how old they are. I'm sure I'm much older than they are. Okay. But what I'm saying is that first Nigerians complained that they should not have been on the delegation. We asked about the bona fide. The issue we raised then is that, yes, if their father is paying for them to be there, fine. I also raised the question, if they have the relevant qualifications, if they are business people in their own right, and they can bring investment and they will make a contribution, okay, maybe, then, you know, you say, okay, they have a reason to be there. But what I find disturbing in that video that we just showed is that in terms of the order of protocol, I spent 4 years studying diplomacy. And I'm not boasting about it. All right. I took courses, I took exams, and all of that. I read the books. They were coming in terms of the order of protocol before the ministers of the Federal Republic. Now, what is their role there that they will come? They are even put there before the Minister of Foreign Affairs. Who is going to explain that protocol arrangement, you know, to us as Nigerians? And then further, may we begin to ask, what do the president's children, what do they do for a living? I mean, by the time I was their age, you know, I don't know specifically how old they are, but from looking at them, by the time I was their age, I was doing something concrete with my life. PhD. I was not, I got a PhD at 24. Yes. I wasn't depending on any father. Absolutely not. So people must get to a stage in their lives where they hold themselves together. I don't want adults behaving like invalids, hanging around. Just because your father is in a position, all these children of privilege sometimes overdo it. Yeah. And these are boys that will probably have wives at home. Some of these girls, what they go through is very embarrassing. You can't have a husband that's just hanging around. Wow. That cannot stand on his two feet as men. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, how matter dey play for Nigeria. I tell you to bring come una doorstep, una see how the things dey unfold. Without wasting much of una time. Guys, I go on to talk about Bola Ahmed Tinubu and Bola Ahmed Tinubu entire family. Yes now, because no be small thing o. Aso Rock now don turn to Bola Ahmed Tinubu family house. Yes now. Guys, I go wan read for una, una see. Nigerians now don dey call her Bola Ahmed Tinubu family. The entire family, not just Bola Ahmed Tinubu alone. Because as we speak now, they say Bola Ahmed Tinubu, all their family, na Aso Rock they come dey stay now. Hey! Ruby Abati don talk tire, talk tire. So tey nobody gree listen to Ruby Abati. Now e come enter we the Nigerian citizens hand. Now we dey call out Bola Ahmed Tinubu, call her Remi Tinubu, call her Seyi Tinubu, and call her the other Bola Ahmed Tinubu son again. Wetin dey happen? Wetin? No, Aso Rock don turn to una own, you know, una own permanent residence. Like I don't get it. Ah! So now una papa be the first person wey be the select president for the country. Wey be say una don use Aso Rock now take turn una own home. Anything at all. See the way, see guys, see the way they dey throw party for inside Aso Rock. See as they see Aso Rock finish. They say Aso Rock no be small. Na, see, so so club na they do for inside Aso Rock. This one na our Aso Rock wey we dey manage o. This one na our Aso Rock wey we dey talk say the thing no even still go well. Oh yeah, make dem still dey manage am. But Bola Ahmed Tinubu children don turn Aso Rock to nightclub. Wow. Guys, make I read for una, una see wetin they talk. No be small thing o. No be small thing. Abeg share this video for me because this one wey Bola Ahmed Tinubu and the children dey so, we no understand that. We no even know where they dey carry the country go again. But make they carry am go where e be say yes, we go still know. Just listen. I go beg you, share this video for me. As you do so, God bless you. Listen, e say Seyi Tinubu and Yinka Tinubu hanging around presidential villa like jobless invalid. This Abati. I tell una say Abati don fit wound down give them. This time na Abati dey talk say, man, Seyi Tinubu and Yinka Tinubu, they are hanging around the presidential villa like wetin? Jobless invalid, bro. Yeah, Abati, your mouth sometimes e no dey good, eh? Yes, I say they don turn Aso Rock to wetin? They turn am to clubhouse. After this write-up, come see wetin Bola Ahmed Tinubu children dey do Abati from Arise TV. Una know say na right from time, Abati dey always dey say, your father is a select president doesn't mean you, the children, will just, you know, turn liability. You are not doing anything just because your father is a select president and you start using. Bro, una no dey see say Bola Ahmed Tinubu son dey follow Bola Ahmed Tinubu go anywhere e wan go. Im papa still dey pay am. This Seyi wey una see so, any trip Bola Ahmed Tinubu go, Seyi dey follow am. And if Seyi follow am, Bola Ahmed Tinubu must wire $1 billion for inside Seyi Tinubu account. They tell me say, ah, Tinu, na $1 billion because all of them are thief. Na im dey wire for his son account just to follow am go anywhere. Make I continue the reading. This family, they wan bring Nigeria down, but we no go give them that time make they take bring that country down. We no go give them that time make they take bring Nigeria down. Nigeria is our country. These people want to destroy that country for us. And we go tell them say, for them to destroy the country, we go make sure say we rubbish their name for mud. Seyi Thief Tinubu, Yinka Thief Tinubu, make una go live, make una comot for Aso Rock. No be una, no, e sure no be una dey rule before. Na una papa, the select president wey INEC put for that place, the APC select president, na him be dey rule APC before. But me, I no come know why una come go dey, like, turn Aso Rock to una own discotheque, turn am to club house, any small thing una dey pack guests dey enter Aso Rock, turn. See, they say na so different different area dey see shit for Aso, so so shit, shit, shit. Me, I no know wetin una dey shit for. Una no get toilet for Aso Rock? So so shit na dey shit follow everywhere. No, see, that's why they dey talk now say Bola Ahmed Tinubu dey increase salary anyhow because of the work now in Aso Rock is massive. You go see shit for here, you go see CD for here, different things for different corner for Aso Rock. Like, because they don drink, they no know wetin they do again. Make I continue the reading. Please share the video for me. No come ask me say, PK, how you take know? I know, I know, because they put am for video call. I see with my eye, I know. So no just come to tell me say I take know. Make I read for you. Please do me a favor, share the video. E say a former aide to ex-president Goodluck Jonathan, Reuben Abati, has slammed sons of Mr. Bola Ahmed Tinubu, Seyi Tinubu, and Yinka Tinubu for hanging around the presidential villa like jobless invalid. Wondering what the select president children do for a living, Mr. Abati admonished them to do something concrete with their life at their age, as not be dependent on their father because he occupied the nation number one seat. He also said he felt sorry for their wife, who would be feeling embarrassed that their husband were just hanging around, unable to stand their own two feet as a man. Una hear the gist? Una hear wetin Reuben Abati now give them? So after this write-up, now after Reuben Abati don put am for their body woto woto, and they come dey talk say wetin Reuben Abati talk say they no like am, they no like am, and wetin Bola Ahmed Tinubu need to do now, they need to call Reuben Abati for questioning. Make they, like, na everything they dey call for questioning. If they go talk to una, call for questioning. They go call Bola Ahmed Tinubu, call for questioning. Na everything that they call for questioning. Like, in real sense, wetin una dey do for Aso Rock? No, that is the question. What are you guys doing there? Everything questioning, everything DSS, everything that, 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 everything. Na everything una dey call for questioning. Na lie before. What are you guys doing in Aso Rock? We dey see am now. Una dey post videos now. Club, party, everything, shit, CD everywhere. Sotey Bola Ahmed Tinubu sef wan even come dey join am for the party side. Na lie? Na lie Reuben Abati talk? He spoke the truth. No, the man talk truth now, because every minute and second, you see Seyi Thief Tinubu, you see Yinka Thief Tinubu, you see all of them for inside Aso Rock. Not just them alone, you see their friends. You will see their friends in Aso Rock. Tell me, what are these guys doing there? Despite the fact say una papa occupy the first seat wey be say, yes, I don't know. Who give am the seat wey be say seat wey no dey, e never dey control the seat well. E sit down for seat, the country dey suffer, the country is burning. Una dey add more stress join this country, Bola Ahmed Tinubu and the children. Una dey add more stress. When Buhari was there, we no even see Buhari children do wetin una dey do so. Na we dey even dey talk say, oh, why Muhammadu Buhari go put him children for so so and so? Muhammadu Buhari wife dey Dubai, no dey. Na we dey even dey complain. But this time, we dey even dey talk say, Chief Tinubu children, make una go work, make una go do something meaningful with una life. Wetin dey happen? Una just dey embezzle the currency, dey embezzle the country, dey drown the country, dey suck the country, everything, una dey bring the country down. Bola Ahmed Tinubu children, you guys should leave Aso Rock. Una papa get house for Lagos. Una get property for Lagos. Even you, Seyi Thief Tinubu, you are a married man. How your wife go feel now? Yinka Thief Tinubu, how your wife go feel now? How those people go feel? Say their husband no fit stand their ground. Their husband no fit stand their ground. They turn talkative. Follow the presidential villa. Huh? No, tell me, what is your work in Aso Rock? We need to know. Because you no fit dey hang around for the presidential villa. Because anywhere your pa dey go, you dey follow. Your pa dey put $1 billion for your account. Eh, no ask me, I tell you, I know. Now your pa dey knack follow your account. Una just dey wreck this country. Una dey wreck this country down. Una dey wreck this country down for Christ's sake. It's high time una leave Aso Rock. And una no go fit still do Reuben anything. Reuben don talk, he don talk. No be every time una go dey talk say police, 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 DSS, DSS. Na every time DSS go dey arrest anybody wey talk for that country. Any small thing, DSS. Oh, na Reuben body now, una wan use DSS. Because he don open una body now, tell una wetin be say e suppose enter una body. Na everything una dey use DSS for. Make una go arrest am. Una don first use DSS take threaten Rufai. Now na Reuben body now. Because Reuben is just speaking out the truth. Make una go sit down, make una comot for Aso Rock. Guys, I go end this video. Please, Bola Ahmed Tinubu, tell your children to go back to Lagos and stay in Lagos. They get house for Lagos. Oya, no be una say na una get Lagos. Oya, wetin una dey find for Abuja? Your pa went there to work. Na work your pa dey o. Your pa no get permanent resident for Abuja o. Maybe you go get your own, maybe other place. But you see that Aso Villa there so, no be your pa residence o. It's just your pa went there to work. Na work he dey work for that place. So make una comot there, make una pack una bag and baggages, make una go back to Lagos. Una dey hear? Bola Ahmed Tinubu, drive your children, make dem go back to Lagos. Make dem no use Aso Rock take turn club house again. And all those shit wey we dey see for corner of Aso Rock, all those places, we no want to see them again. Okay, because the club house is getting too much. That's why the shit follow everywhere. I will end this video. I come in peace. And no ask me, I think I know. That's why I tell you, see, I tell you, I know. You know, please help me to share this video. As you do so, God bless you. See you guys. Please, I will beg you for one thing. You know, please help me to share my video. Subscribe to this YouTube channel, please. Give this video thumbs up if you like it, and let YouTube help us to recommend that out. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.